Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Judy at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti anak ko Adaroni, Miko, Princess, kan lakay ko ani Rogie, di Takulit, Lalo, Cagayan, from Margie Cornejo. Shout out kada Lydia Yauchina Mix Vlog, Joy P, Jasmine Rivera, Gretchen Lucas, kan Gina Datul. Happy 6th birthday to my grandson Alec Dwayne from Nanay Aida, iti London. Makablaawan ni Goldwyn Guaves, anak ko ada Goldwyn Jr. kan Gold Laika. Shout out kada Kathy, Robin, Luz, Marcos, Connie kan Samuel Limos, Renalyn kan Juliet nga ada Malaysia, kan kakadwak dito'y Kuwait ada Emmy Gakal, Carol Esteban, Marge Smilin Salvador, Joylyn Asuncion, Raquel Taguntungan from Zenel Limos Guaves. Amin at taga si Duco San Bonifacio Burgos from Maria Lourdes Bawa. Makablaawan ti Bigo Group, Kaskada Shane dita Taiwan, Baby ko dita Singapore, Kisses, Ira, Kabiv kan Compliment dita Saudi, kan Rose dito'y Hong Kong from Francine Dayagon. Get well soon, Grace Agtina Sales. Shout out kada Elma Rodrigo, Elena Antonio, Nida Niveras, Castañeda Floresma, Imelda Cabang, Belinda Ramos, ni Igorota, Beng Tabula,
Virginia Codamon ken Nellie Jane de la Cruz. Kasama ta makablaawan da Juvelin Madriaga, Chodora Manas, Daisylin Astrero Batalla, Nora Payon, Salis Mix Vlog, Noli Melenas, Ana Lorzano, Revelina Riñon, Dennis Tadaya ken Juliet Sugitan. Shout out pa'y kada Lolit at Ting, Zoraida Calumente Yanggud, Dennis Tayada, Khalifa Salim, ken Milagros Kabaling iti Pangasinan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Judy. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Judy, taga Cagayanak Manang. Narigat ti adda pa nagbiag mi. Manipod kinaubing ko, nakitak ti rigat dagiti dadakkel ko anang isakad iti panagbiag mi. Uray agmay may saklaeng nga anak. Katapno makaaonak iti kinarigat apas pasarek, nag-working student tak, tapno mailepas ko laeng ti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos, Manang Emmy. Judy, umay ka manganan anak ko, sakbay amapan ka iti pagadalan. Talaga mga anak nanang, taiso pa gatang ko iti meriendak. Ha? Ugot ti kamuti lang ti armusar tayo nanang? Ay, pasensya kan anak ko, sa anak ngamin anak kapan iti tiyendaan iti kalman. Jay kakaiso na nga itlog ang nabate. Intad ko kun ni Paseng, tay may imutang iti bagas nga ilugaw na kano, tamasakit di anak na aburidak. Intad ko mutan adya itlog, tay supay nga ilaok na iti lugaw akanon di anak na masakit. Dagita mo tatattao, nagadunga minti anak da. Sanda lang arudan amabiyag, anak da pay lang anak. Inton adarigat da, pati da tao mairamraman. Anak ko, oray kastoy lati adda pa nagbiag tayo. Narigat mo't adi tay tumulong. Agsisinnaranay tayo ano adarigat ti tunggal maysa. Numabalin, day tatijak kayat ama pasaranan. Huston day tiya pa nagrigrigat tayo. Iso nga rod ngay gagad ko ti agadal. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biag. Nasaya at day ta kapanunutam anak ko. Ngam no addaan kanton. Di mo matlipatan ti tumulong ka dagiti agkasapulan Masapol at alyawom mo tinaggapwam. Ay nananang, no puro matlarigat, jakon kayat atalyawon pa'y. Basta, inton makalupasak. Ikagumak ti makapagtrabaho adagos. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biag. Simrek ka din ije pagadalan di anak ta bakay. Wala kay. Hay na, kasta unay man areklamo na ni di makita na nga ugot lati kamuti ti armusar tayo. Ay unay ka di anak mo naya. Di pa ilan ay ruwam. Talaga matakas ti biyag tayo. At dadag ti panahon na bastantay at amot ti pagpursitulaan. Amo mo't di anak mo lakay. Talaga na nga to ti ambisyon na. Kaya't na talaga ti makaturpos tapno makatrabaho adagos. Pag-iamanan talaangan ata nagagat di anak ta. Nag-working student pa yan tapno maituloy nga lang ti panagadal na. Amo na mo't ngamin at talaga adita kabailan na pagadalan iti kulehiyaw. Wen nga rod lakay. Katsapay lakuma. Tamatunoy na amin nga arapaap na iti biag.
Bakit? Di pa'y nangadya anak mo, Rabiin. Baybay amlatan lakay, mangantumot laang ni Jude. Napatag ka nung amin jar aramidan na, tamasapol ang mairingpas na dayjay, nang runakat umadanin ti panagturpos na. Talaga nasaot nga agadal. Baybay ang talatan lakay. Saan ka ibagakmutken ka? Nangato ti arapaap ti anak ta. Sa bagay. Ay, anya nga tanoy kami ti meriendaan na sakba maturog ta. Narigat nga minawan nagyan ti tiyan, ano kasta nga agripasaw ta ang mga nusaan nga kurri ti panunaw. Naala siya kung ti makaamaw. Ingkak at maturugan. Ikak iti makan ni Jude, sakbay aso marunuak iti silid ta. Kaplaawan da ka, anak ko. Agyaman tatang. Nakaturpus kan anak ko. Agyaman kami kan ka. Gaputan no saan agapo iti panagpursi game. Saan ka kuma nakaturpos? Pudno day ta, Juday, anak. Di yan panunutan day tatang. Nanang, ti importante, nakaturpos akon. Kat maiyaon kayon iti rigat. Anya nga iti planom ita, anak ko. Agsapula kadagos iti trabaho, tatang. Diyak kayat ti maistambay. Kayat ko, madaan na kadagos iti panggadan. Iti kasta, makarugi tayon nga agnamay. Sapay la ko mga raod. Ay, sapay la ko mga rod anak ko, tabakasapul kadagos iti panggadam. Wan nga rod anak ko, tapno matunoy mo aminin at tartari kagayam ama pasama. Talaga tatang. Diyak kayaton ti kasta panagbiag. Puro rigat. Panawon mo tan, tapno agnam ay tayon. Nakaturpusak babaan iti panag-working student ko manang Emmy. Tingamin masapsapulan ni tatang apag husto laeng apara iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Nagporsigi anang ilepas iti panagadal ko gaputadyak kayat ti makitkitak iti lugar mi apasig arigat ti mapaspasaran dagiti umili. Jay kunada asang kabirok, sang kaapoy. Magagaranak atalagan nga umasenso. Iso akalpasan ti panagturpos ko, nagsapulak adagos iti trabaho. Kat babaan iti panarabay ti apo anamarswa, sa anak met anapaay. Nanang, naawat akon iti kumpanya nagaplayak. Kasta ka de, anak ko. Ay naagyaman tayo iti Diyos, anak ko. Addan panggadam. Wan nga raod. Addan naawat ko at text itay. Agreportak ka nun inton Lunes. Ay, kamaudyanan na. Addan trabaho. Ay, say-saya atom ti trabaho, anak. Mangrugikan iti sabali nga agpang ti biyag mo. Wan anak ko.
Kat di mo liplipatan na kita'y bilin mi kan ka, ah. Wala na, laglagi pag amin na bilin nyo kanyak. Ay na, talaga magagaran ako nagtrabaho. Bala, ika nga rin nagpalasin, Juday, tapno makainanakamutan. Amo ka na panog kay ti ka-a-apply mo iti trabaho. Ngamita, tadan nangawat kan ka. Saan ka na mabanog nga agsapol, anak ko? Narigat nga may namang namnama kala iti may saan nag-applyam tatang. Masapol nga ado. Tano asino ti umula na ngayab kanyak, di iso ti papanak. Ay, nagsaya at ita, agsardeng ka, tadan nangayab kan ka. Malaking ka agpalasin, anak ko. Tapno makainanakamutan. Kastoy gayam tagtrabaho iti dakkel a kumpanya. Makapa-excite. Sana mapupuutan ti oras. Madamdama, nalpas manan ti may nga aldaw. Judy, break time man. Di ka kadipay mapanidi kantin? Sige lang, Troy. Ado pa'y ngamin ti aramidak. Ay na, ag-break ka mo't Ang mga nagsakit kay ti kastangar aramidam. Nagagot ka unay. Okay, aklaang. Masapul ang malpas ko adagos na gitoy. Tapno sa anak ang matambakan iti trabaho. O may kakit din. Napan-amin na nakatrabahuan ta. Si kalangan tinabati dito eh. Di mapankalatan. Di nakadipakadanagan. Sika talaga. O may kakit din. Ay, uy. Di nakguyudan Oh my God. Oh, sige. Umaya kon. Nasapakan saan nagawid ita, anak ko. Nagawid ak adagos kalpasan di trabahok tatang. Ad namin trabahok inton madamdama. Anya? Nay, isaan ayan alpasan ti trabaho isungarod ang nagawid kan. Ada nagaplayak online tatang. Katrabi iti trabahok. Mangrugiak iti alas 8 aging gainton alas 12 iti rabii. Anya? Di pa'y katawanan ti inanam, anak ko. Apay ayang agtrabaho ka pa'y lang iti dayta nga ibagbagam. Saan ka di pa'y akontento iti adda at trabaho? Kurang ti sweldok tatang. Saan nga umanay para iti pagkasapulan tayo? Ado pa'y dagitinaskan ang magatang para dito'y balay. Anak ko, kontento kami. Doan niya man dagiti maipapaay mo kada kami. Saan kami mo nagbirbirok iti sobra iti kabaalam? Apay anas ka na parigatom ti bagim iti katatrabaho. Kaya't ko amasanay kayon iti nasaliwanwan a panagbiag tatang. Lipatan yung tinarigat a biag tayo idi. Judy, anak, sigurado ka kadi iti aramidam. Awan pa'y oras mo para iti bagay. Didak ka di pa kadanagan. Aramidak na ito'y tapno bumak ng tayon. Nauma akon iti kinarigat, tatang. Agyaman naktapi na gusto ang tiawis kong ag-dinner ta, Judy. Kasano, kat di nakmat sardengan, di pinagustuhan kan tapno malpasan. Workaholic ka nga minunay. Awan pa'y panahon mo na agaliwaksay. Sika talaga. Apay ayam madanagan ka kanyak. Gaputan na patag ka kanyak, Judy. Ha? Anya ti kunam, Troy? Agpaiso ko di tinangag ko, Napatagakan ka? When? Kat saan ka lang ang napatag? Ay ayatan ka unay-unay, Judy. Ha? Troy?
Baybay anak ko mamang ipanagnak iti kinapudnukan ka. Kat di kag danag. Sa anak nagdardaras. Makaurayak. Aging kay ti maamiris mo anay bagnoon niya ti isungbat mo kanyak. Saan ka narigat nga ayatan, Troy? Ngam, ikanak ko maiti umda sa panawan. Amang tingiting noan niya at talaga ti marikriknak para kan ka. Agyaman ak Judy. Kat namnamaam. Makaurayak. Ikarikday ta. Nagdaton kanyak ti may sa akaopisinaak manang Emmy. Iso ni Troy. May sa a department head iti kumpanya pagpapaayak. Kinapudno na iti kinabayag ti panagkadkadwami iti trabaho. Adamutan marikriknak a panagayat para kankwana. Ngem saan ko nga inaklon adagos. Nakafocus ngamin ti panawin ko iti trabaho. Sa anak a kontento iti masusweldok iti opisina a pagpapaayak, isut gapo na a nagbiro kakpay iti sabali a sideline ko. Awan a talagan ti oras ko para iti bagik, kastamot a naliwayak, nga adda pay gayam dadakkel ko a makasapol iti oras ko, saan laang a kwarta, wenno nam ay ti biyag a maipaay ko. Anak ko, sapsapulan na kaninanang mo. Saan kayo pa'y kanon agkit-kita? Kasano? Narumwar ka iti bigat ama pa nagtrabaho, nakaturog pa'y lang di inam. No sumangpot kamot iti rabi agdiretsukan adagos iti silid mo, gapo iti may sapay at trabaho para iti rabi Talaga kasta tatang. Anak, amumot ang masakitan ni nanang mo. Kasapulan na ta atensyon mo. Kailiw na mo ti makisarsaritakan ka. Da kayo pa lang ti makamukan ni nanang tatang. Numasapol nga ipa-check up yung manon iti ospital, di ipan yun. Di yun naman ang makaduan kayo pa'y, tamakumikumak iti trabaho. Alang aron ano iso ti kunam juday. Bay amta ibagak to iti inam abisi ka iti trabaho. Tatang, sapay ko matamaawatan nyo. Para mutlakada kayo da iti ngararamidak. Wen, anak ko, maawatak. Di ka agdanag. Ayatan ka mo, Troy. Ha? Nabayagan. Oh, agya mo nak, Judy. Tainaklon mo mutlangan ti idat-daton kong ayat. Pasensya ka na, ha? Nakafocus namin ti panawan ko iti trabaho. Amkak nga mga no makaisturbo lang iti panagtrabaho ti panakirelasyon ko. Kaya't ko ngamin amay paayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko. Numabalin laeng. Kaya't ko idan nga ipanaw iti lugar mi. Ikari ka sana agbalin alapad ka dagiti tartarigagayam iti biyag, Judy. Bayan matulungan ka maragpat mo amin dagita. Agtinulong ta. Troy. Ngam ikam kumaamot ti panawin ti bagim. Saan na puro trabaho.
Amang ano sakit kay ti kastangar aramidam. Ipaayam met iti oras ti bagim. Kastamat ten dagiti ipatpatag mo iti biag. Nanang, tatang, iso ni Troy, kaayan ayat ko. Maragsa ka na kamakam-amo kada kayo. Nana, tata. Ay, kasta kami mat, barok. Nasaya at may tandagaya mon kaayan ayat ti anak may. Tapno saan apa si katrabaho tin into na rin na. Maliwayan na pa yun ti agaliwaksay. Day tala agberbero kun iti kwarta ti aramidan na. Di ka agdanag tata. Ada ako nakanayon amang palagip kang kuana. Ni tata nga talaga. Agpay sumat anak ko. Dandan ni ditay pa'y agsasaritan dito'y balay. Awan pa yun panawon mo ang makiinistorya ka na kami. Nang runak ni nanang na barok. Lakay. Amuyo mat apara kada kayo mat lang dar aramidak tatang. Numabalin, kaya't kayo nga ipanaw iti daytoy a lugar. Mala, tinasayaat. Panawan da kayo pa'y dito, Juday. Troy, barok. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kakaiso na nga italaang asaan manan at trabaho tin into na rin to'y anak may. Iso agundaway yumot na ito akan nito, Troy. Juday, anak. Apay nga da kayo pala ang dito'y salas na anang. Rabiin, naginana kayo kuman ay ti siledyo. Talagang inururay ka, anak ko. Puno day ta, Judy. Madmading amin terik na ti inam. Di na pa'y kayat ti sumrag iti silid. Kaya't nakakanupay ang makasarsarita, anak. Apay aya, anya ti marikrik na ayo. Baka masapo lamapan kayo manan iti ospital. Ay, saan, anak? Kabaalak ti bagik. Talaga, mailiwak laeng ang makisarsarita kan ka. Kas iti sigod. Idi, saan ka pa'y laeng ang makumikum unay iti trabaho mo? Ay na, amuyo mat nga dapay may sa trabaho kiti rabii. Iso nga ron ngay kagkagumaak ti agawid adagos, kalpasan ti trabaho kiti opisina. Tapno maatendarak ti may sapay at trabaho. Sayang ti sweldo ki jay. Anak. Di la, mabalin nga. Agis istoryata pa'y kumaanak ko. Saan ka kumapay nga agtrabaho, itaarabi Bakit? Ay nananang, napatagtitunggal ka nito. Kwarta, ti katukad na. Maawatan niyo mo't kuma. Sana bale, ipacheck up na kayo ni tatang iton bigat. Tapno maamuan niya dahi tamarikrik na yo. Itad-kunton ka ni tatang ti kwarta nga aramatin niyo. Judy, anak. Sa anak ang mabaling nga aglangan iti trabaho ita arabii. Sayang ti mabirukak. Alakit din. Inton maminsan tayo inton nag-istorya. Panawan kayon dita. Ay, nalpas mo't laangan di trabaho ita arabii. Makabandog mo ta talaga. Ngam ka sa pulan nga agdoble kayo, dak. Sayang ti matgadak. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Aging kakabaalak,
agtrabaho ak iti husto. Judy, anak ko, may ka dito. Ha? Judy. Dapat nagpukpukaw. Apay nga ta. Ano tinapasamak? Tinanang mo, Judy. Tatang! Tatang, apay! Ano tinapasamak? Tinanang mo. Saan nag-agas? Awanan, ninanang mo. Saan? Saan na po doon ay ta? Asawa kaya. Nanang! Nanang ko! Di pupusay ni Nanang, Tatang. Hindi pa'y amadmadlaw ko aking mapsot ti inam. Tunggal ibagak nga ipan ko ito ospital. Agkad-kad. Tatang. Basta ti kanayon na nga ibaga. Kailiw nakakano akasarsari ka anak ko. Kaya't nakaama ka din na iti oray apagbiitlaan. Tatang. Idi rabi Idi pinanawam. Kasta unay tiladingit na. Diyak malipatan tinaibaga na anak. Napatpatag kanon kan kati kwarta. Napatpatag kanon ta ambisyon mo abuwak na ang ngam iso nga ina. Sana po doon ay tatatang. Tartaray gagayak ti bumaknang para kada tayo kada nanang. Amoy ang mata na umakon iti pasig-arigat tibiyang. Ngam nalipatam, Judy. Nga anda kami anaganak ka. Nga agur-uray ang may paayam itatensyon mo. Iti oras mo, anak ko. Kasi tina. Sana napatagka na kami ti kinanamay. Numapukaw mi matika kay sunang anak mi. Sana kwartalaan tinapatag dito yalubong anak. Nudikan tilindangan titunggal pamilya. Kinapuno na. Kailiw mi, jay sigud adjuding anak mi. Ngamin, nagbaliw kan si punadaan kay di trabaho anak ko. Nagbaliw ka, alamin pinsan. Nagbaliw ka, anak. Amok ang sakit pa lang ti kalat nga ipupusay ti inam, Judy. Dakasak ka di nga anak, Troy. Dakasak ka di. No tartari gagayak lang ang maitod tinanam ay abiyag para kadagit hidadakkel ko. Saan, Judy? Kinapudno na. Nasayat ka nga, anak. Ngam daytoy kong matilaglagi, Pam. Saan nga amin kat maipay ti kwarta? Nalipatam nga danagandak mong agur-uray nga ipaayam iti atensyon. Anya pa'y nga rin ti serbiti amin a sakripisyok ita.
tawanan ni nanang. Judy, Amo kadakkel tinagkurangak kadakwada. Nagmalinak nga ambisyo sa unay. Puro kwarta ti aday ti panunot ko. Kunak no iso ti makaitad iti kinaragsak kadag iti naganak ko. Ngam nagbintutak gayam. Ita, naamiris kun ti amin. Ngam awanan ni nanang. saan pa nala daw ti amin, Judy? Si bibiyag pa'y tamam. Agyaman ak, tanda ka mang palpalagip kanyak, Troy. Kat pakawanan nakmat kadag iti gundaway. Amasapol mo ti atensyon ko. Ngamjak pulos na ipaahi. Tatang, pakawanan nak. Ado tinagkurangak kada kayo kanina nang. Judy, anak. Agbababawi ak tatang. No dimngagak kumakada kayo idi. No saan ko mga impamay sa tipanawin kong agpabaknang. Nalabit anay payak pa iti atensyon day dinanang. Akas iti kinkindawan na. Amo kapimusay ni nanang nga nasakit tinakam na kanyak. Saan apod no day ta, anak ko? Amom nga ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ang amok. Talaga dakal tinagkurangak ka na kayo kaninanang. Ingkarik iti bagik. Ngaon-unag ti pagsayaatan niyo naganak ko. Namanya pa ni Serbina ita. Awanan ni nanang. Ang babawi akman nga mawanan Serbina. Napaayak kas may isa nga anak. Diyak na ipakay ti responsibilidad ko kada kayo kaninanang. Anak ko, amin tayo agbidot. At nadagiti ba nagamaliwayan tayo? Kat maawatan mi dayta, Judy. Masol ko, tatang. Tananipod imasenso ti panagbiag tayo. Inalman ko bumaknangak kumapay. Kaputa ti amok. Isulang dayjay ti kasapulak. Tapnag malina ka naragsak. Ngam nagbindutak, tatang. Agpaiso ti kunayo. Anapatag ti oras kan panawan na may paay tayo iti pamilya tayo. Kuma, di mga kada kayo ini tatang. Sana ko mga agbababawi ita. Tawanan ni nanang. Huston, anak ko. Di mo ko mapabasulan tabagim. Amok. Sa di naman tayan itatiinam. Di na kaya't amakita ti kasta mapaspasamak kan ka ita. Di na kaya't asidirum ti bagim. Apabasulom ti bagim gapo iti napasamak. Ikarik, tatang. Sana na maulit pa iti napasamak. Ipahay ko kan ka ti amin na panawan kan panangipatag ko. Iti na ito'y manlaang nga aramidak. Kat malito pag amin ang nagkurangak iti na idinanak. Ipatpatag ka unay-unay, tatang.
Manipod idi manang, impaayakon ti umdas a panawon ken oras ni tatang ko. Saan kon a prioridad ti agpabaknang, tanalaos a talaga ti panagbabawik. Gapu ta nagbalinak a managim bubukod. Gapu iti ayat ko a bumaknang, naliwayak a kasapulan gayam dagiti dadakkel ko ti atensyon ko kas anak. Ti pagyamanak manang, kat adapay laang ni tatang ko ito'y abiyag, apangipaayak iti nalaos a panangipatag ko. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Judy. Pagayam ko a Judy, pudno unay apakaadawan iti adal to'y pakasaritaam, nang runa dagiti papagayam nga agtartarigagay arumang ay ti panagbiagda. Saan kamot ket di ama babalaw? Tati narigagayam laeng ama ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti naganak mo. Ngem adda dagiti banag a naliwayam amas napatpateg ngem kwarta wenno kinabaknang. Awan ti perpekto a tao pagayam ko, kat may saka kadakwada. Dimteng ti gundaway a nakaamiris ka, asan a kwarta, wano kinabaknang ti kasapulan ti tao, tapno maaddaan iti naragsak a panagbiag. Ngem anyan a makapaladingit, tasakbay a nakaamiris ka, kinasapulan pa'y a pimusay ti inam. Sapay kumat at atindog pa'y a panawon ti panagdenayo iti amam, tapno maipariklam ti kinapatagnakan ka, ken tapno maipaay mo ti umdas nga oras, ken panawon para ken kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibiglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun, mapu